Glori gi Yesus. Amen. Gado bun, lobiwan. Lobiwan, tide wi de ya so tide bakadina fu paati wan pisi wortu nanga yu. San komoto uit a wonderbare nen fu Masra Yesus. Lobiwan, wi biibi taki door genade fu Masra wi de heri heri bun. Amen. Gado bun de, lobiwan. Amen. Lobiwan, tide so enke fa Gado wani, wi de ya so fu taki baka abra a wortu fu Masra. Amen. Èn a wortu san o tyari wi go moro hei, a wortu san o tyari wi fu wi kan kon moro koosube nanga Gado. Amen de, lobiwan. So tide wi de ya so fu paati wan pisi wortu. Fosi wi go moro fawe a ini a wortu ini, lobiwan, so wani meki Masra teki abra a ini en wortu fu a lei en begeleid wi doro en kaakiti, doro en yeye. Bikasi na en wawan di de warti, en wawan di de santa. Amen. Gado bun, lobiwan. Haleluya. Makti Gado santa, Gado oppermachtige Heer en Heiland. Wi e gi glori na yu nen, wi e gi grani na yu makti nen a momenti disi, Masra, fu yu teki abra. So Papa, wi e langa a bakadina disi poti na ini yu santa anu. Bikasi na yu wawan di man èn kan fu lei èn begeleid wi doro yu krakti, doro yu yeye. Papa, wi e begi, Masra, fu yu sa teki abra na ini a wortu fu yu. Release yu wortu go leki wan faya peri, Gado, èn meki a meri wan brada, wan sisa, Gado, meki a prani tapu wan bun doti. So wi e begi èn kari na yu. Release leki wan faya mokro di o naki ala negatieve muur broko, fu yu kan bevestig yusrefi dape, Gado, ini a nen fu yu Yesus. So wi e gi glori na yu nen, wi e gi grani na yu nen, fu suma di yu de, in Jezus' naam. Amen en amen. Haleluya, glori gi Yesus, lobiwan. Lobiwan, tide wi e taki abra a folgu fu Yesus. Amen. Fa wi e folgu Yesus, fa wi e waka baka Yesus, fa wi e du de een en ander fu kan de moro krosibei nanga Masra. Amen. Gado bun, lobiwan. Amen. Yu sabi, a wiki san ben pasa, mi ben taki abra a folgu fu Yesus. Amen. Dati un ben leisi komoto a ini a buku fu Markus 1. Amen. Ma now wi o go pikinso moro fara. Amen. Mi wani fu taki nanga yu, fu soli yu wantu sani a ini a wortu ini fu Gado, so enke fa Masra wani. Amen. Yu sabi, Masra kari wi, èn di Masra kari wi, a no kari wi wawan dan a tan dape, ma Masra kari wi fu wi kan go moro fara nanga en. So tide mi wani taki abra a vergeving, gekozen anga vergeving. Dati wani taki a verkiezen di Masra verkiezen yu nanga a pardon di Masra gi yu. So mi wani taki na abra a pisi toli dati tide. Amen. Lobiwan, te yu go anga mi a ini a buku fu Markus 2. Amen. Ape e taigi wi wan pisi tori, lobiwan. Amen. Markus 2, wi o leisi komoto a ini a wortu ini fu Masra, Markus 2. Amen. Wi o bigin a ini a 1. A taki: Baka wantu dei, Yesus drai go baka na Kafarnaum. Amen. Dan den sma kisi fu yere taki a de na oso. Amen. Lobiwan, a wortu e taigi mi anga yu ya taki baka wantu dei Yesus go baka a ini Kafarnaum. A komoto na se fu Yerusalem, Galilea se, èn a go baka a ini Kafarnaum. Amen. Ma wi o go leisi san fende peesi, sanede meke Yesus ben go baka a ini Kafarnaum. Amen. Gado bun, lobiwan. A furu sma ben kon na en, taki srefi na mofodoro presi no ben de moro fu sma tnapu. So Yesus preiki a wortu fu Gado gi den. Amen. Lobiwan, disi na wan sani san altijd un mu sabi, a pisi fu a toli ya so taki Yesus, di Yesus kon a ini a goontapu, lobiwan, dan yu e si taki Yesus ben du wan pisi wooko. Èn a pisi wooko san Yesus ben du, lobiwan, a ben de taki a ben e paati abra a bun nyunsu fu Gado. A ben e paati, a ben e verkondig a evangelie gi den sama. A ben e taki abra a kownukondre fu Gado. Amen. A ben e taki fu sama ben kon tot bekering, fu kan kisi a libi fu tego, fu no lasi a libi fu tego, ma fu kisi a libi fu tego. Amen. Èn disi ben de a wortu san Masra Yesus altijd ben e paati. Altijd Yesus ben de gefocus, lobiwan. Yesus ben de gefocus altijd na tapu a kownukondre fu Masra, a ini a evangelie. Altijd a ben de gefocus na tu wortu fu Gado. Amen. Lobiwan, dan yu e si taki a e taigi wi moro fara taki, dan wantu sma kon nanga wan laman na en. Fo man ben e tyari en tapu wan matrasi. Ma den no ben man doro na Yesus nanga a man. Fu di den sma ben furu, dati meki den broko a daki opo tapusei pe Yesus ben de. Baka di den puru wan pisi fu a daki, den saka a matrasi pe a man ben didon go na gron. Haleluya. Lobiwan, yu e si taki wan lo man, lobiwan, den ben de fo man, lobiwan, di ben tyari wan laman. Amen. Den ben tyari wan malengriman. Amen. Lobiwan, te wi e taki abra malengri, lobiwan, dan wi e taki abra wan sama di no man du noti fu ensrefi. Wi e taki abra wan sama di e fa fu du na sama ana de, di ala san a mus du de ini wan sma anu. Dus a no man du noti. A no man du noti fu ensrefi. Anga bun muiti srefi a e meki wan bari fu kakali wan sama, lobiwan. Amen. Èn dan yu e si taki a man ya so ben abi yepi fanowdu. A man ya ben abi genezing fanowdu, lobiwan. Èn dan doro di a man disi ben abi a genezing fanowdu, lobiwan, dan yu e si taki den fo man disi, lobiwan, di ben de fu ben yepi a man fu ben go moro fara, lobiwan, fu ben kan go kisi en genezing. Lobiwan, a wortu disi e leli mi nanga yu owktu, lobiwan, taki mi nanga yu e abi fanowdu fu Yesus. Ma doro a verlamming na ini a yeye presi fu wi, doro a malengri fasi fu wi na ini a yeye presi, meki a gersi leki un no man doro krosbei fu Yesus. Ma lobiwan, un abi sama fanowdu fu kan pusu wi fu kan go doro Yesus efu un wani. Bikasi yu sabi san e pasa, lobiwan. Winsi fa a sama ben malengri, a man ya ben malengri of verlam, lobiwan, toch a man mofo ben e beweigi, èn a man ben man taki, a ben kan taki san a ben abi fanowdu, lobiwan. Ma en anu nanga en futu no ben man de fu ben yepi en fu den sani san a ben wani. Dus dan toch a ben e taki pe Gado ben poti fo man ben gi en fu a ben tyari, fu den ben tyari en waka. Lobiwan, mi wani taigi yu tide taki, nanga a wortu disi, na a boskopu disi, taki Gado poti sma klari gi yu fu tyari yu go miti en. Amen. Bikasi Gado e si a angri fu yu ati. A sabi taki yu wani doro na en. Ma lobiwan, a si taki wan problema de na ini a libi fu yu. Èn a problema di de na ini a libi fu yu, lobiwan, na taki yu verlam na ini a yeye. Yu malengri na ini a yeye. Yu dofu ini a yeye. Yu breni ini a yeye. Yu babaw ini a yeye, lobiwan. Èn Masra poti sma klari gi yu fu tyari yu go moro krosbei na en. Haleluya. Gado bun, lobiwan. Amen. Lobiwan, dan te wi luku moro fara, dan yu e si taki den man disi di ben tyari a kel ya so, di ben tyari a papa ya so go fu go miti Yesus, yu e si taki via a mofodoro srefi den no ben man psa. Den no ben man pasa na a dormofu. Den ben abi fu go tapu a dak, èn den ben abi fu booko a pisi fu a dak puru, lobiwan. Den ben abi fu puru senki, ofu plaat san den man ben poti tapu a dak, den ben abi fu puru fu ben kan saka a man disi go na inisei. Amen. Fu ben kan go kisi a genezing. Ma lobiwan, san feni presi, lobiwan, kon leisi go moro fara. San feni presi? Di Yesus si a bribi fu den man, fu den, a taigi a laman taki: Mi mati, yu kisi pardon fu yu sondu. Oh, oh, oh. Lobiwan, kon holi en tapu even na ape even. Kon go even baka, go luku san Yesus taki ape. Yesus taigi a man ya taki a kisi pardon fu en sondu. Ma lobiwan, di un leisi a ini a wortu, lobiwan, un no leisi taki a man ya so ben e go fu go kisi pardon. Ma a man ya ben e go fu go kisi genezing. Èn di a man go fu go kisi genezing, lobiwan, a man kisi vergeving. Amen. Yu si a verschil, lobiwan? A man go suku genezing, ma a man kisi vergeving. Reden waarom meki a man ya kisi a vergeving? Fu saide a man ya kisi pardon fu en sondu, lobiwan? Omdat Yesus, lobiwan, sabi taki iniwan problema san e kon a ini wan sama libi abi wan oorzaak. Iniwan problema e waka doro wan sondu fasi kon a ini wan sama libi. A kan taki na yusrefi veroorzaak en, a kan owktu taki na den gaansama fu yu di yu no ben sabi srefi veroorzaak en, èn a fluku dati lontu kon doro te a ini a libi ini fu yu. Amen. Waardoor Yesus taigi a man disi taki yu kisi pardon fu yu sondu. Amen. Èn lobiwan, efu Yesus no gi pardon fu a sondu fu yu di de ini yu libi, lobiwan, dan yu mus sabi taki yu o tan syofa yu hii libi langa. Bikasi winsi yu wani go na omeni sowtu specialist, yu kan feni go a ini omeni sowtu kondee fu go suku genezing, ma a momenti Yesus no gi yu pardon fu a sondu fu yu, lobiwan, dan yu mus sabi taki wan probleem de dape. Èn dan Yesus ben si a probleem fu a man disi, waardoor a ben taigi en taki yu kisi pardon fu yu sondu. Haleluya. Lobiwan, a de fanowdu fu sabi den sani ya so. Amen. A de fanowdu fu sabi den sani ya. Bikasi lobiwan, yu e si taki yu e pasa ini wan situatie, ma yu no sabi fu san na san de a oorzaak. Son leisi a kan de moni probleem. Son leisi a kan de vrouw of man probleem. Son leisi a kan de huisvesting probleem. Son leisi a de wooko probleem. Ma lobiwan, ala den sani de, wan sani e taampu baka den sani dati, lobiwan. Wan sani e de baka den sani dati. Èn a wortu e leri wi taki na sondu san e tnapu baka den sani dati, meke a e tron wan probleem a ini yu libi, meke yu no man feni a origineel doorbraak san yu mus feni. Amen. Yu no man doro pe yu mus doro. Amen. Ma Gado taki, Gado e sori wi dyaso, a wortu e sori wi dyaso, lobiwan, taki Gado abi sma klari gi yu, di kan tyari yu go doro fu yu kan kisi a bevrijding fu yu, fu yu kan go moro fara. Amen. Gado bun, lobiwan. Lobiwan, dan wi e gwe moro fara. Ma wantu, Yesus ben, fosi wi go moro fara, Yesus ben abi probleem anga wantu man san den man e kali sabiman fu Gado wet, den Fariseeër so bun. Amen. Den Fariseeër. Gado ben abi probleem anga den man ya so. Amen. Dus dan yu e si taki, lobiwan, fu yu mu doo owktu pe yu mu doo, lobiwan, yu mu sabi taki yu o abi feti. A ini a pasi fu Masra yu o abi feti, yu o abi strei, lobiwan. Dati na sowieso. Omdat fu saide, lobiwan, na dape yu mus man how an, na dape yu mu man langa yusefi go totaal na ini Masra anu, na dape yu mu man gi yusefi totaal abra ini Masra anu. So enke fa David ben e du en, lobiwan. Amen. Langa yusefi gi Masra. Amen. Yesus ben abi a concurrentie dati. Yesus ben abi den man dati, lobiwan. Lobiwan, den man disi ben e feti Yesus bunbun fasi, lobiwan. Amen. Yesus no ben abi problema anga den heiden sama, no. Ma Yesus ben abi problema anga man di ben sabi a buku, man di ben leisi a wortu. Èn den man dati ben e feti a Nyun Testamenti, a nyun fasi, a nyun fasi fa Gadu ben bigin fu tii sama, fa Gadu kon fu tii sama, lobiwan. Den man ya e feti a systeem dati. Èn te enke now ete yu abi sama di e feti a systeem dati, lobiwan. A nyun tiri fu Gado. Amen. Omdat den tan focus èn den tan gevestigd a ini a Owru Testamenti. Amen, lobiwan. Wi o gwe moro fara. Ma wantu sabiman fu Gado wet ben sidon drape tu. Den ben taki na ini den ati: Fa a man disi kan taki so? A e afrontu Gado. Na Gado wawan kan gi pardon fu sondu. Lobiwan, a pisi ya mi wani aksi wan sani. Na so a de tu taki na Gado wawan kan gi pardon fu sondu? Amen. Eeye. Na so a de. Na Gado wawan kan gi pardon fu sondu. Yesus wawan kan gi pardon fu sondu. Amen. No wan taawan moo enke Gadu wawan di man gi pardon fu sondu. Lobiwan, a makriki fu taki, amen, fu taki yu kisi pardon fu sondu. Ma a moeilijk fende taki efu yu e taki en ma yu no claim en kmoto fu Gado, dati wani taki yu no kisi a gezag nanga autoriteit fu Gado fu kan du en, dan yu abi wan gevaar. Dan wan gevaar de a ini a systeem. Ya, wan gevaar dape. Amen. Ne ede meke ala sani san yu e du, lobiwan, a mu komoto fu a kownukondre fu Gado. Èn suma ben de a wan di ben taki yu kisi pardon fu yu sondu? A ben no wan taa sama moo enke Gadu seefi, Yesus. Di ben taigi a man disi taki a kisi pardon fu sondu. Amen. Di ben taigi a man disi taki a kisi pardon fu en sondu. Amen, lobiwan. Ma den man disi, a ben moeilijk gi den Fariseeër, a ben moeilijk gi den sabiman fu Gado wet, a ben moeilijk gi den man fu den man ya so ferstan nanga san Yesus ben de van plan, san Yesus ben de van plan fu ben du. A ben de wan dwars sani gi den man disi, lobiwan. Amen. A ben de wan fombow sani gi den man ya so, want den man no ben ferstan noti. Lobiwan, yu sabi a sani san e pasa, lobiwan. Den man disi fu a Gado wet, san ben sabi Gado wet, lobiwan, den Fariseeër so bun, lobiwan. Den man disi na man san no ontvang a Santa Yeye. Den man disi na man san no man ferstan noti fu a kownukondre fu Gado. Den man disi no man ferstan noti. Amen. Bika saide, den man disi ati meke leki doro fu a fosten sani di den de na ini, èn den man e libi nanga a sani dati, lobiwan. Amen. Den man e tan waka anga den gaansama sani, lobiwan. Ma a nyun wet, a nyun tii fa Gadu e tii sama, lobiwan, e taigi wi taki dati no de a ini a systeem ini. Amen. Dati no de a ini a systeem. Wi á mu fika Gadu wet fu go teke du fu libisama wet fu wooko anga en. Nee, lobiwan. Ma u mu libi anga du fu Gadu wet, dan u poti gaansama wet a wan se. Bika dati de nái wooko a ini a libi fu wi moo enke Kristen. Amen, lobiwan. Dus Yesus ben abi wan problema anga den man ya. Èn den man fende taki Yesus no abi recht fu taki a sani dati. Bikasi na Gado wawan e du en. Omdat den man no ben man ferstan suma Yesus ben de. Di Yesus ben de na den mindri. Amen. Ne ede meke a wortu e taigi wi, lobiwan. A wortu e taigi wi a ini a buku fu Yohanes dape taki a leti ben kon gi den, ma den no ben ferstan a leti. Ma suma di ben bribi na ini en, a ben gi krakti fu ben kan tron pikin fu en. Haleluya. Amen. Èn a ben moeilijk gi den man ya fu ben kan ferstan suma Yesus ben de. Amen. Wi o gwe moro fara. Gado bun, lobiwan. Ma wan tron, Yesus sabi ini ensrefi taki na dati den e prakseri. Dan a aksi den taki, fu san ede sowan prakseri kon ini un ati? San moro makriki fu taigi a laman taki a kisi paadon fu en sondu, noso fu taigi en taki opo, teki yu matrasi, dan yu waka? Haleluya. Lobiwan, dan yu e si taki Yesus aksi den wan sani dyaso taki, fu san ede wi e kuutu a sani de a ini wi ati? San moro makkelijk? Bikasi, lobiwan, a moo makkelijk fu yu taigi wan sama taki yu kisi paadon fu yu sondu. Bika dati na wan sani san sama nái si. Ma a moo moeilijk fu yu taigi wan sama taki opo èn waka. Bika dati ala sama ai de na yu tapu. Lobiwan, fu du den sani disi, lobiwan, yu abi a gezag anga autoriteit fu Gado fanowdu. A momenti san yu doo na a peesi fu du den sani de, dati wani taki yu e claim a gezag di Gado gi yu. Yu e claim en, èn dan yu e waka nanga en. Amen. Yu e claim en, dan yu e waka nanga en. Yu abi a krakti fu dresi sikiwan. Yu kisi a krakti, lobiwan, yu kisi a genade fu dresi sikiman, fu meki wan laman kon bun, fu meki wan dede opo, fu meki wan dofu yee, èn fu meki babaw taki, fu meki laman waka. Yu kisi a genade fu dati. Bikasi yu claim a gezag di Gado gi yu. Amen, lobiwan. Èn Yesus altijd ben de altijd gefocust. Amen. Na Gado. Èn altijd Yesus claim ala sani na ini Gado. Amen. Èn Gado ben gi Yesus ala sani san ben de fanowdu fu a ben mu abi, fu a ben mu du a wooko fu en a ini goontapu ya. Amen. Ala sani Gado ben gi Yesus. Wan compleet pakket, lobiwan. Amen. A ben gi Yesus. Amen. Lobiwan, wi e gwe moro fara. Amen. Èn a taigi a laman, amen. A taigi a laman taki a kisi paadon fu en sondu, noso, teke mi a ini a lobi. Fu taigi a laman taki a kisi paadon fu en sondu, noso fu taigi en taki opo, teki yu matrasi, dan yu waka. Ma mi o sori unu, Yesus e taki ete, mi o sori unu taki a manpikin fu libisma abi makti dya na grontapu fu gi sma pardon fu sondu. Amen. Dan Yesus taigi a laman taki, mi e taigi yu fu yu opo, teki yu matrasi, dan yu go na oso. Haleluya. Ne a man opo wantewante, a teki en matrasi, dan a waka fesi ala den, fesi den alamala go na dorosei. Ala den sma ferwondru srefsrefi, èn den gi Gado glori. Noiti ete un si sowan sani. Haleluya. Lobiwan, yu ferstan san fende peesi na a pisi ya so. A ini a bigin mi taki tide wi o go a ini a vergeving. Anga a verkiezen anga a vergeving. Fu di Gado kali yu anga a paadon di Gado gi yu. Lobiwan, dan wi e si ya so, lobiwan, taki a man disi, lobiwan, di Gado, Yesus vergeef a man disi. Yesus gi a man disi paadon fu en sondu. Efu Yesus no ben gi a man disi paadon fu en sondu, a man disi noiti no bo man opo fu waka gwe. Lobiwan, tide mi e taki anga yu, mi baala, anga yu, mi sisa. taki Yesus de klariklari fu gi yu pardon tide fu yu sondu. Fu a verlamming fu a yeye fu yu di no man prijzen Masra. Fu a verlamming fu a yeye fu yu di no man opo fu beweigi. Tide Yesus wani gi yu pardon. Amen. Nownow de, lobiwan, mi e taigi yu taki Yesus poti sma klari gi yu fu tyari yu go na en, fu lei yu go na en, fu yu kisi pardon fu a sondu fu yu, fu kisi pardon fu a sondu fu a wan, kon taki fu a generasi fluku di ben de abra yu libi, fu kisi pardon fu a systeem dati, fu yu kan bigin èn waka doro a krakti fu Gado. Amen. Yesus de in staat tide, a momenti disi, Yesus de in staat fu tyari kenki kon a ini a situatie fu yu. Ne de meke a wortu fu tide de taki, fu di Yesus verkiezen yu èn fu di a gi yu pardon. Amen. Fu di Yesus verkiezen yu èn fu di Yesus gi yu pardon. Yesus gi yu pardon, mi lobi baala. Yesus gi yu pardon, mi lobi sisa. Bika sama de fu tyari yu go krosbei nanga Yesus. Èn fu di sma tyari yu go krosbei nanga Yesus, yu kisi pardon fu a sondu fu yu, of a generasi fluku di ben de abra yu libi. Haleluya. Lobiwan, wi e gwe moro fara. Amen. A ini a eerste wan di un ben taki, lobiwan, a wiki san ben pasa, un ben taki abra a folgu fa Yesus ben kali den man fu en èn fu den man fu en ben folgu en. Ma lobiwan, tide un da wi o kon luku wan taa pisi. Den man dati san Yesus ben kari ben de fisiman. Amen. Den ben de fisiman. Den ben de Johannes, Petrus, Jacobus nanga Andreas, di Yesus ben kari leki fosiwan. Ma lobiwan, tide da wi o go pikinso moro fara fu kon luku fa Yesus e teke yu enke wan sondari fu wasi yu krin èn fu deesi yu, fu meke yu kon a wan di a wani fu yu mu de. Amen, haleluya. Kon leisi go a ini 13. Yesus kmoto ini a oso go baka na a meer fu Galilea. Ala den sma ben go nanga en. Dan a bigin gi den leri. Di Yesus ben de na pasi, a si Levi, a manpikin fu Alfeus. A ben sidon pe den sma ben mus kon pai lantimoni. Yesus taigi en taki: "Kon nanga mi." Haleluya, glori gi Yesus. Lobiwan, te un taki abra man san e piki lantimoni a ini a Bijbel, lobiwan, dan dape wi e taki abra sondari nanga bigi ai fu moni. Hebzucht fu moni, langa ati, gili, takumani. Den gaansama bo taki a abi takuman tantan fu moni. Amen, lobiwan, haleluya. Lobiwan, Levi ben de wan fu den man dati. Levi ben e fufuu a folku, plus Levi ben e fufuu lanti. Levi ben e paati a moni leti mindii nanga lanti, plus a ben e teke sani puu a den sama ete. Amen, lobiwan. Wan trutru sondari. Ma lobiwan, a e taigi wi taki, a Bijbel e taigi mi nanga yu taki Yesus kari a man disi leki wan sondari. Fu Levi kon nanga en. Fu Levi folgu en. Amen, lobiwan. Lobiwan, Yesus kari a man disi. Lobiwan, mi wani taigi yu. Levi ben e libi. Levi ben e libi. Levi ben abi moni. Levi ben kan du ala san a ben wani. Ma Levi ben mankeri wan sani. Levi no ben wani de a sama di a de a momenti dati. Levi no ben wani de a model san a de dape. Levi na doro a swaki fasi fu libisama meke Levi ben abi fu du dati fu a ben kan overleef a systeem. Amen. Lobiwan, na doro wi swaki fasi meke sondu teki abra abra wi. Doro wi swaki fasi meke sondu abi makti abra wi. Bikasi lobiwan, efu un no ben swaki, sondu no bo de wi basi. Ma doro di wi kon swaki, lobiwan, meke sondu fende kaakiti na wi tapu. Meke sondu e taki gi wi. Amen, lobiwan. Bikasi lobiwan, Levi, yu e si taki Levi ben abi wan sani fanowdu a ini en libi. Èn a sani san Levi ben abi fanowdu a ini en libi ben de a kenki, a bekering. A ben wani libi wan santa fasi, ma a no ben sabi fa a ben mu du en, lobiwan. Lobiwan, èn Yesus, di ben si a angri fu Levi ati, a kari en wantron taki: "Kon nanga mi." Leti enke fa a ben kali den taawan. A kali den taki: "Kon nanga mi, folgu mi." Amen, lobiwan. Èn dan yu e si taki Levi no teke tetei, ma a opo wantron èn a bigin folgu Yesus. Lobiwan, yu sabi, Yesus e taigi wi a ini a wortu. A taigi wi taki, Bigin suku fu puu a balk a ini yu ai, fosi yu bigin puu a pikinwan a ini a taawan ai. Lobiwan, den Fariseërs altijd si taki den man disi leki Levi a no man saka kon krosbei na den, bika saide, Levi na tuutuu sondari. Den fii taki den e libi bun. Te enke now ete a ini a dini libi san wi de, lobiwan, a ini a pasi di wi e waka nanga Masra, lobiwan, na soseefi yu abi sama di e fii taki a de bun moo taawan a ini a dini libi. Ma mi wani taigi yu taki a sani de na wan lei. A ten san yu e si enke yu bun moo a taawan a ini a dini libi, dan juist na a wan de Gadu si taki na en a o meke toon a sama di a wani fu a mu toon. Bika saide, a wan dati e erken en sondu, a e erken en fowtu, a e si ala en problem di a abi, èn a e tyari en go na Masra. Ma yu nái si du fi yu, lobiwan, dan yu e go na fesi Masra enke yu de wan santa sama. Ma Gado di e si ala ati, sabi sowtu ati e kon na en mofodoro. Amen, lobiwan. Levi ben abi wan ati fu wan meti. Amen. Den Fariseërs abi ati fu siton nanga isri. Amen. Ne den meke Gado no man fu gebruik den. Gado no man gebruik den man dati, omdat a ati fu den man meki fu siton nanga isri. Ma Levi, di den man e si leki sondari, lobiwan, enke fa Bijbel e verklaar taki den man disi na sondari sma, lobiwan, dan Levi abi wan ati fu meti, bika saide, a ben e abi spijt fu a sani san a ben e du. A no taki a ben e wani du en, ma doro a swaki fasi fu en, fu libisma, meke Levi ben e go ondro a situwasi dati. A ben e abi fu teki lantimoni, a ben e paati a moni nanga lanti, a ben e fufuu den sama fu a kan overleef a systeem, lobiwan. Amen. Ma yaso a Bijbel e taigi wi taki ondanks fa Levi de, toch seefi na ape Yesus si Levi èn a kari en. Haleluya, glori gi Yesus. Soseefi mi wani taigi yu tide, mi lobi baala, mi lobi sisa, taki winsi fa yu de, winsi fa yu tan, no si yuseefi minderwaardig moo enke pe Yesus kali yu taki na ape yu mu de. Bika ondanks fa yu de, Yesus si yu èn a kari yu wan pikin fu en èn a taki: folgu mi. Lobiwan, meke wi folgu Yesus. Amen. Meke wi á luku san sama o taki fu wi, of san sama o denki fu wi, ma meke wi luku san Yesus abi gi mi nanga yu. Amen. Lobiwan, wi e gwe moo faawe. Bakaten Yesus go nyan na Levi oso. Furu fu den man di e piki lantimoni nanga tra sondusma ben sidon e nyan makandra nanga Yesus nanga den man di ben e teki leri fu en. Bika bun furu fu den sortu sma disi ben de ini a bigi grupu sma di ben e waka nanga Yesus. Den sabiman fu Gado wet di ben de fu a grupu fu den Fariseiman si taki Yesus ben e nyan makandra nanga sondusma, nanga den man di e piki lantimoni. Fu dati ede den aksi den man di ben e teki leri fu Yesus taki, fu san ede a e nyan makandra nanga den man di e piki lantimoni èn nanga den sondusma? Lobiwan, yu e si a oordeel. Amen. Den Fariseërs, den man disi altijd ben e lever kritiek. Den man disi altijd ben e oordeel a ini den voordeel. Amen. Lobiwan, mi ya seefi, a ten san mi no ben ferstan a waka fu Gado, a ten san mi no ben ferstan noti fu Masra, na so mi ben e oordeel owktu a ini mi voordeel. Ma lobiwan, te yu kon ferstan a sani fu Gado, fa Gado e libi, fa Gado e si sani, lobiwan, yu no man go oordeel no wan sma. Fu taki yu o oordeel fu kon a ini yu voordeel, yu no abi no wan voordeel. Nee. Na Gado e du san e wani fu du. Na Gado e du san a si taki fiti fu du. Amen. Èn no wan sama no de fu kon taki a sani san Gado e du, a nái du en bun. Gado e du bun. Ala sani san Gado e du, a e du en fu bun. Amen, lobiwan. Yaso den Fariseiman si taki Yesus, efu Yesus na a tuutuu Mesias, a no kan go sidon fu nyan anga sondu sama. A no kan go sidon fu nyan nanga sondari nanga sma san e piki lantimoni. Den man ya e oordeel na skin fasi. Amen. Den man ya e oordeel na skin fasi. Ma Gado no e oordeel na skin fasi, lobiwan. Yesus no e oordeel na skin fasi. Te Yesus o oordeel, a oordeel fu Yesus na de, a de rechtvaardig. Amen, lobiwan. A de rechtvaardig. Tide mi kon fu taki anga yu, mi lobi brada, mi lobi sisa, taki a no a toobi, bika seefi a ini a gemeente fariseërs lai a ini a gemeente pe wi e go. Winsi pe yu de, fariseërs de san e lon boto yu. Ma lobiwan, yu mu abi concurrentie fu yu kan go go moo faawe. Efu yu no abi concurrentie fu go moo faawe, yu no o sabi Gadu fu yuseefi. Yu mu sabi Gadu fu yuseefi. Èn dati na a sani san Gadu abi fanowdu fu wi a ini den ten disi. Amen. Ma aliki san Yesus taigi den man ya. Di Yesus yere san den aksi, a piki den taki: Sma di gosontu no abi datra fanowdu, ma na sma di e siki abi datra fanowdu. Mi no kon fu kari bunsma, ma mi kon fu kari sondusma. Haleluya, glori gi Yesus. Lobiwan, a wortu e taigi wi, Yesus taigi wi ya. Amen. A piki den fariseer tapu wan moi rustig fasi. Sama di, lobiwan, piki anga mi, taigi mi, mi wani meki yu piki mi a toli ya. Efu yu de te yu si wan gosontu sama go a datra wan dei taki a go how na a datra, wan gosontu sama di nái siki. Lobiwan, ala sikiman na datra osu den e go fu go suku deesi fu fende yeepi fu kan tan a libi. Ala sikiman, ala sama di e siki na datra den e go. So mi wani taigi yu taki yu di e folgu Masra, yu sabi dipi a ini yu ati taki yu na wan sondari di yu ben de. Bika yu á de sondari moo, a momenti Yesus kari yu, ne yu piki taki ya, dya mi de Masra. Yesus e wasi ala a hii sondu fi yu de puu, èn a e meke yu kon toon wan letiopu sama. Dati na a wooko fu Yesus a ben kon du a ini a goontapu ya. Amen. Mi wani taki anga yu tide taki Yesus kali yu, omdat Yesus si a swaki fu yu di yu abi. Yesus si a problem fu yu di yu de a ini. Yesus si a fasi fa yu ben e waka, taki a fasi dati a no wan fasi di bo tyai yu go doo yu bestemming. Yesus si taki a fasi fa yu ben e booko yu ede anga sani, a sani de o meke yu gwe fosi a yuu fu yu doo. Yesus kari yu. Èn Yesus tyai wan transformasi kon a ini yu libi. Yesus tyai wan transformasi kon a ini yu ati. A kenki a status fu yu. Yu no de moro a sama di yu ben de. Ma Yesus ferkisi yu fu gi yu paadon, fu herstel yu, fu poti yu go pe a wani fu a poti yu go. Amen. Yesus ferkisi yu fu gi yu paadon, fu meke yu go. Haleluya, thank you, Lord. Lobiwan, Yesus kali yu a yu nen. A kali yu na yu nen. Ne di a kali yu na yu nen taki folgu mi, ne di yu piki taki ya Masra, mi de dya fu folgu yu, na a tyai yu go, na a wasi yu, na a kengi den koosi di yu ben e weli. Amen. Yu sabi san na den koosi san yu ben e weli? Huru, lei, fufuru, kosi sma, taki sama sani, de a ini hypocriet. Amen. Begi taa falsi gadu, dini taa sani. Amen. Teke taa sani poti enke gadu. Yesus kengi yu puu den koosi de a yu sikin, na a gi yu wan taa koosi. A koosi di Gadu Yesus gi yu, lobiwan, na a koosi di yu mu toon a apostel. A koosi di yu mu toon a ambassadeur. Na dati Yesus weri gi yu tide. Yesus kenki a situasi fu yu. A drai en puru. Amen. Èn a gi yu wan taa paki. Yesus kari yu taki folgu mi. Èn yu piki taki yu dya. Amen, lobiwan. Kon go luku. Amen. Kon go luku a ini Mateus 3, Markus 3, vers 13. Kon luku san Yesus, san pasa na ape. Amen. Yesus kren go tapu wan bergi. Èn suma a ben wani, a kari kon na en. Amen. Lobiwan, yu e yere san pasa. Yesus kali sama a wani. Ne ede meke yu di de a ini a pasi fu Yesus, yu á mu si yuseefi minderwaardig. Yu á mu si enke Yesus no de anga yu. Yesus de anga yu, bika na di Yesus wani na a kali yu. Yesus kari suma a wani. Amen. A no suma ben wani go waka anga Yesus, Yesus kari. Efu yu ben si a gurupu fu den suma san ben de lomboto Yesus. Ma Yesus na yu a si speciaal. Na yu a si èn na yu a kari. Taki yu kon waka nanga mi, kon folgu mi, bika mi abi wan sani klari gi yu. Efu yu ben sabi a sani san Yesus abi klari gi yu, lobiwan, yu bo holi Yesus fu tuutuu taanga taanga èn yu á bo losi en noiti moo. Amen. Kon gwe moo faawe. Den go na en. Dan Yesus teki 12 man fu tan waka nanga en. A ben o seni den fu go preiki, èn a ben o gi den makti fu puru takru yeye tapu sma. Haleluya. Lobiwan, dati de a sani san Yesus wani du nanga yu. Dati de a sani san Yesus wani du gi yu. Yesus kari yu, èn a taki, a wortu e taigi mi nanga yu taki, Yesus kari yu kon, lobiwan, èn a wani fu sende yu go fu yu go preiki. Amen. Fu yu go preiki a bun nyunsu, èn owktu fu puru takru yeye tapu sma, lobiwan. Amen. Dati na fu sanede Yesus kari yu. Amen. Yesus wani kenki a situwâsi fu yu. Amen. Gado bun, lobiwan. Èn disi na den 12 man di a teki. Simon, di den kari, di abi a kari fu Petrus, Yakobus nanga Yohanes, den manpikin fu Sebedeus. Yesus ben kari den tu man disi dati Boanerges. Amen. San wani taki pikin fu dondru. Haleluya. Lobiwan, Yesus wani gi yu wan nen tide. A wani kenki a nen fu yu tide. A wani kenki a situwâsi fu yu tide. Bikasi Yesus di de kaba kaba fu du wan sani a ini yu libi, a de klari klari e wakti yu fu yu lever yusefi gi en. Amen. Gado bun, lobiwan. Dan wi e gwe moro fara. Moro fara a teki Andreas, Filipus, Bartolomeus, Mateus, Tomas nanga Yakobus. Amen. Lobiwan, Levi, di a ben kari taki kon folgu mi, na Levi nen daai toon Mateus. Amen. Levi nen daai toon Mateus, lobiwan. Lobiwan, dyaso a e soli wi, lobiwan, fu sanede Yesus kali wi, fu sanede Yesus ferkisi wi, fu sanede Yesus abi wi fanowdu, lobiwan. Yu enke wan sondari, mi enke wan sondari, fu sanede meke Yesus kari wi fu un mu kon folgu en. Bikasi Yesus kari mi nanga yu, fu gi mi nanga yu pardon fu den sondu fu wi di wi du, fu den sondu fu den gaansama fu wi di den ben du, di ben achtervolg wi enke wan fluku, di ben de na wi baka taanga taanga fu kii wi puu. Yesus kali wi kon, èn a wasi wi krin, puru a sondu flaka dati na wi skin, èn a gi wi wan nyun paki. Yesus wani fu un mu kon, èn a deesi wi, fu gi wi pardon, fu deesi wi, èn fu sende wi go tapu a veld enke wan apostel, èn fu lusu wi enke ambassadeur fu naki stampu na den sani san wi wani, anga den sani di un no wani. Amen, lobiwan. Yesus go na a kroisi gi mi nanga yu fu sanede? Fu di a wani mi nanga yu mu kon taampu rechtvaardig fesi Gado. Amen. Rechtvaardig wani taki fu taampu enke wan sama sondro fowtu fesi Masra. O Yesus. Yesus kon kali mi nanga yu fu a sani dati. Yesus tyari mi nanga yu kon koosube nanga Gadu, fu mi nanga yu anga Gadu mu de wan baka. Dati de san Yesus kon du gi mi nanga yu. Yesus á kon gi den guduman. Bika den guduman taki den no abi ten fu a sani dati. Den guduman no abi ten gi a sani dati, ma mi nanga yu enke swaki sama, lobiwan, un kon gudu doro a genade fu Yesus. Un kon gudu, lobiwan, a ini a yeye peesi, un kon gudu a ini a materieel. Bika Yesus di ferkisi mi nanga yu, lobiwan, tyari wan taa sani kon gi mi nanga yu a ini a libi fu wi, lobiwan. Amen. A tyari wan taa sani kon a ini a libi fu mi nanga yu. A meke mi nanga yu kisi libi baka. Bikasi mi nanga yu, doro a sondu fasi fu wi, lobiwan, a banti ben broko tussen wi nanga Gado. Èn wan bigi skotu ben hari tussen wi nanga Gado. Ma di Yesus kon, lobiwan, di a kari mi nanga yu, lobiwan, ne a go na a booko a skotu dati. Lobiwan, a priti a garden dati fu mi nanga yu kisi toegang fu kan go doro a bestemming san Gado a Papa poti klari gi mi nanga yu. Amen, lobiwan. Ne de meke, lobiwan, a de fanowdu fu folgu Yesus. A de fanowdu fu folgu Yesus. Bikasi sondro Yesus, lobiwan, mi anga yu no o man meke en. Sondro Yesus, lobiwan, mi nanga yu no o man doro pe un mus doro. Amen. Ne de meke a ini wan taa pisi fu a buku, wan dei wi o go e go, da wi o doo ne en namo, pe Yesus e taigi wi taki a de a druifibon. Iniwan fu di komoto na a druifibon, un mus sabi taki libi no de gi wi moo. Amen, lobiwan. Fa un libi bo de, lobiwan, taki un weki, da un ferstan taki Yesus no de moo a ini un libi. Of a teki a yeye fu en puru a ini wi. Pe efu Yesus teki en yeye puru a ini wi, dati wani taki na game over. Amen. Lobiwan, Yesus kari yu. A verkiezen yu. Fu di a wani taki yu mus de wan ambassadeur. A wani meki yu de wan apostel. A wani gi yu krakti fu yu du den sani san a taki taki yu mus go du. Bika a wani taki yu mus go preiki a wortu, a bun nyunsu, a wortu fu Gado, fu a kownukondre fu Gado. A wani yu go preiki en ala sei fu a grontapu. A no pe yu de nownow a momenti ya so wawan a wani fu yu mus tan fu preiki en. Ma a wani yu mus preiki en ala sei fu a grontapu. Dati de a wani fu Yesus. So tide mi brada, mi sisa, mi e biibi taki door genade fu Masra, a wortu disi o yeepi yu fu yu kon moo koosube anga Gadu. Bikasi pe taawan be e taki omen sani fi yu, taki a fasi fa yu e dini Gadu, i nái dini Gadu na a fasi, yu á e tyai yuseefi na a fasi gi Gadu, yu á e libi. Na a sani de Gadu e luku, Gadu e luku a ati fi yu. Door a ati fi yu di Gadu e si, Gadu e si a angri fi yu. Na Gadu seefi kali yu. Èn a taki na sama di a wani, na dati a e kari. Amen. Suma di Gadu wani, suma di Yesus wani, na dati a e kari. Dus yu na wan fu den sama di Yesus kari. Èn Yesus sabi fu sanede meki a kari yu. No fii yuseefi booko moo, no fii yuseefi lagi moo enke pe yu de, ma fii yuseefi taki yu na wan pikin fu Gadu, èn yu na wan pikin fu a leti, yu á de a ini a dungu ini moo, ma Gadu puu yu poti kon a ini a leti, bikasi Gadu wani meke yu waka anga en fu fende a libi fu tego. Amen, lobiwan. Meke a de wan bemoediging gi yu, mi baala. Meke a de wan bemoediging gi yu, mi sisa. Bikasi Gado lobi yu. Amen. Glori gi Yesus. Gado lobi yu. Amen. Meke a genade anu fu Gado de nanga yu. Mi o begi anga yu. Amen. Mi o begi anga yu fu a genade fu Gado lokaliseer yu, winsi pe yu de a momenti disi. A ini a nen fu Yesus. Amen. Haleluya. O Kownu fu glori. Makti, wondru, raiman, tego, Papa. Kownu Yesus, wi e gi grantangi na yu fu a momenti disi. Mi e gi yu nen eer èn prijs fu suma di yu de. Bikasi na doro yu genade, Gado, meki un ben man fu taki a brada wortu fu yu tide. Doro yu genade, iniwan suma di o volg a video disi, Gado, sa hori wan sani, sa ontvang wan sani fu yu, fu kon ferstan taki na yu ferkisi wi fu gi wi pardon fu wi sondu èn fu meki wi tron a apostel di yu wani fu wi tron. Bikasi na ini den 12 disipel di yu ben kari, Gado, sosrefi wi e teki prati na den, na ini den owktu. So mi e begi gi iniwan, Yesus. Den wan san o luku a video, mi e bribi a ini a nen fu yu, Yesus. Mi e fertrow na yu tapu gi den, Yesus, taki Masra, a ferkising nanga genezing fu yu sa lokaliseer den na winsi pe den de a momenti disi. Winsi pe den de, Masra, a no e meke uit sortu peesi den de, afstand no e plei no wan rol. A wan sani san e plei a rol na a bribi, Gado. Èn mi e bribi, mi e bribi, Yesus, bikasi yu wortu taigi mi taki efu mi bribi, mi mag sabi taki a feni presi. So mi e bribi gi den wan disi èn mi e fertrow gi den wan disi, Gado, taki yu, Yesus, Kownu fu glori, sa lokaliseer den doro a krakti fu yu, Gado. Masra, pe den ben firi swaki, Masra, den sa kon tranga. Pe den ben firi leigi, den sa firi furu doro yu krakti nanga yu santa yeye. So wi e begi èn kari na yu, Masra, fu yu poti yu anu, Papa, fu poti yu krakti abra den wan disi libi, den wan di e volg a video disi, den wan di arki a wortu fu yu disi, èn meki a favour fu yu de nanga den, winsi pe den de a momenti disi. Ini yu santa nen, Yesus, mi e blesi èn gi glori na yu nen. Ini yu nen mi e begi. Haleluya. Amen en amen. Thank you, Lord Jesus. Amen. Haleluya. Glori bun. Glori gi Yesus. Amen. Amen. Den lobiwan, disi ben de a wortu fu a dei fu tide. So wi o sign uit èn a o fika gi wan taa dei baka te wi sa kon baka tapu a net. So enke fa Gado wani, efu Yesus á kon, dan satra dan wi de baka on. So enke fa Gado wani, in Yesus naam. De blesi, de gezegend in Yesus naam. Bye bye. Swai swai. Doei. Sata, kali wan baala, kali wan sisa di de geïnteresseerd a ini a wortu fu Masra. Èn meki Masra blesi yu. Amen. Glori gi Yesus.